Gurstá go bh chóirdas mi se ón bí agus se é leirhas agus an leirbheith a bheas a go inú an cean óir seo. Tír bheag le Gael, Faye agus Antain Lochlainn a Dastric. Agus hain sé seo go mórlam bí an anaslach go dó leabhar Bharzaz agus Astrachain Bharzaz agus se tá meas I bhád san jaar Antain as feabhas a chud Astrachain. Agus stoin go méidir go bé an buas mó anint leis an leabhar seo leabhar mé fin leabhar féin dús. Tá scéal anna himúil fad banan sé léthe mé beag anín den bhlorba le na cheilt. Le Celtaí ana bhar slí go darmid an cad é hálíonn sa leabhar seo. Níor chóir do fáistí bainte bheith go leis an bolíocht. Sin é an rial tig Gabi bhfuil saoil so cúil suaimhnach a chahabheige I marún na 1990 le na hisismóirí is a chrifuair beag anna. Níl an tám ag Gabi don folíocht réos tá mangóna le goid tá litricha le scríomh chud chalíní dathla th lear agus tá 8 glóir le leabhart fuú. De tuair fuú I gáúidir a glú cháirde. Ach tá ann féin ní féidir le Gabi neamhhar a chuirt an aines uafásach atá cuipe I hímpel agus ní fada go bhfuil míonn sé nach an chosint í sinnintach na hóige an bhlingt an foréigen ná an fua nive. Agus hain sé go mórla mar scéal tá banan sé leis an gír thuúil follatúil agus bhílete a thuirlas a tíir sin agus na tíirtha má gúird. Feimid rairc anna bha bhion cultúr áitiúil. Sin rud is má hain leom ní mion cultúr, an cultúr áitiúil nach chun taithí gomsa agus rairc isteach a saoil. Is dócha bhí saoil ghlachméisciú sé bunathe méid ó héal an scrín óra ach saoil an duine gur raibh tiismthóir amháin gur bheas an bhrainc dá ahar beidir sa leabhar. Agus dábhrí sin nach raibh an taithí a bhí an duine seo cho nach sé onadíach an tír ach go bhhaintir spléice an tír agus freisin go bhhaintir spléice chinine dhíthethe agus na trefanna éagsúla agus daoine bheith I marú a chéile agus foréigen an slí gur hála foréigen agus ceistan na móra atá a bléanis agus tugann sé linsan ó phráma tagartha eile don duine bheith denna analíse orthú sin. Mar leis an Astrachain féin hílas gur se anna bha. Agus an buas mómhíige ná a inléite a bhí sé agus an stíl measar a siimplí a chhlacht an Lochlainnach. Mar aber dá gurmí sé seo I gcompráid le leabhar eile atá aistrithe le tamad a bblianta. An ceann sin a bmháthair. Sóir Astrachain ar go leor bailí ach is inléite go mór fada an dagan seo. Ní na bun leabhar léite go mar sin beidir gur mar sin atá na bun leabhar. Ach is dóilm mé an sultas a bmháthair ach uaireanta beidir gur fadóirithe idir an teachs agus an léithúir. Tá sé seo anna inléite ar fad hílas. Tá téirmíocht an ach ní bharítar muid le struchtúir nó le tógálacha. Ní a dúin ach atá níos terce nó nach meach taithí chomór sin go mar sin défií a bhla do chuin. Inis tá téirmíán tá ní mar an nachfuil le héad an. Tá téirmíán nach meach ag daine mar mín tú léamh go réalta ní bheith na téirmí agat. Ach mar le struchtúr agus tógálacha agus nachna agus dulanna is dóilm nach dúcha sé sin idir an léithúir agus an teachs. Ar a bhéanú eile ar hasasta luú fa bhá mé an sultas le mé soach tapaí é hasasta go le ar léamh. Tá sé gar go leor beidir goil gáchéad dahad lehanachán ach bhreas léas seachtain é níos liúna sin roiintí inta agus cúpla lá. Agus bhá mé sultas bhuling é an Astrachain. Slán tamlín.